Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фарстатыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕххуысагур ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ. Цӕмӕй сын ныфс бавӕрдта, уый радзурдзыстӕм. Бирӕ кусинӕгтӕ дзы и, тынг бирӕ зилинӕгтӕ, раст куы зӕгъон, уӕд фӕкӕсинаг стӕм. Хъӕдгӕрон ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъолатӕ сты бындуронӕй цалцӕгкӕнинаг. Хъӕуты цӕрджытӕ сӕ риссаг фарста бӕрнон адӕмы рӕгъмӕ рахастой. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ ӕмӕ скъолатӕм кӕд базилдзысты, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Уӕрӕсейы мидӕг баззайа ирон спорты хуызы афтӕ. Уый кусӕм, архайӕм тӕккӕ. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ныр дӕр сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы алы районтӕй. Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны чемпионат ивазӕнтӕ ӕмӕ чоппӕй. Национ спорты хуызтӕ куыд парахат кӕнынц, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Хи аиварскӕнинаг фарстатимӕ сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыд 10 адӕймаджы. Ӕрыдоны цӕрӕг фӕсидт, цӕмӕй районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар цалцӕггонд ӕрцӕуа. Ныртӕккӕ дзы архайы 56 къорды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай сарӕзтой 1112 азы. Йе ддаг бакаст у базилинаг. Йӕ сӕр дӕр ын хъӕуы ногӕй раивын. Уӕдӕ йӕ бацӕуӕнтӕ дӕр сты нывылгӕнинаг. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ дӕр баххӕст кӕндзысты. Балтайы цӕрӕг сылгоймаг иунӕгӕй хъомыл кӕны цыппар ӕнахъом сывӕллоны. Бинонты ӕфтиӕгты бӕрц мӕймӕ у 14 000 сомы. Йӕ дыууӕаздзыд фыртӕн йе нӕниздзинад хъыгдард у. Ныртӕккӕ йӕ фӕнд кӕнынц Мӕскуымӕ медицинон центрмӕ аласын. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ агурынц ӕххуыс. Битарты Вячеслав сӕм се ргом раздахдзӕн. Фембӕлды рӕстӕгмӕ сӕргълӕууӕгмӕ бахастой курдиат, цӕмӕй Уӕллаг Санибайы фӕзына фелсырон-акушерон пункт. Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕнд кӕнынц 36 ахӕм пункты саразын. Арӕзтадон куыстытӕ ацӕудзысты республикӕйы авд районы. Уыимӕ ма фидӕн аз Уӕллаг Санибайы фӕзындзӕн культурӕйы бынӕттон ног хӕдзар. Бындуронӕй ма сцалцӕг кӕндзысты фӕндаджы уадздзаг Нард Фиагдон Рассветы, стӕй цӕугӕдон Фиагдоны сӕрты цы хид цӕуы, уый дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитет ацы аз уӕлӕмхасӕн субсидиты руаджы бакӕндзӕн ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, алы фарстамӕ дӕр йе ргом кӕй раздахдзӕн. Цӕгат Ирыстоны бюджетон куыстуӕттӕ 2010 азы электрон тых ӕмӕ газӕн фиддонтӕ сӕ 100% баххӕст кодтой. Уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды фехъусын кодта Цӕгат Кавказы энергойы разамонӕг Быгъуылты Сослан. Фембӕлдӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Афтӕмӕй бынӕттон бюджетӕй пайдагӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕу, Ӕрыдоны, Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Кировы районтӕ пълан бӕстонӕй ӕххӕст кӕнынц. Иу чысыл фӕстейы зайынц горӕтгӕрон ӕмӕ Алагиры районтӕ. Бынӕттон фӕлхасгӕнджыты фиддонты бӕрц схызт 105 процентӕй фылдӕрмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ бюджетон куыстуӕтты хӕстӕ 2010 азы фӕкъаддӕр сты 12 милуан сомы бӕрц. 2018 азы сӕ нымӕц уыд 52 милуан сомы, 2010 азы кӕрон та 40 милуаны. Ахӕм уавӕр ис газы лӕггӕдтӕн дӕр. Бюджетон пайдагӕнджытӕ пълан бӕстонӕй ӕххӕст кӕнынц. Хӕс фӕкъаддӕр 10 милуан сомы бӕрц. Афтӕмӕй 112-ӕй ӕрхауд 92 милуан соммӕ. Фиддонтӕ хуыздӕр ӕххӕст кӕнынц кӕй райдыдтой, уый ӕвдисӕн у, республикӕйы хицауад ацы хъуыддагмӕ йе ргом кӕй раздӕхта, уый. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты фиддонты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз къуыри иу хатт ӕмбырд саразы профилон къабазы минӕвӕрттимӕ. Уыимӕ ма хӕсты бӕрц фӕкъаддӕр кӕныны фарстамӕ ӕппыныдзух йе ргом здахы республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы фӕзынд афӕдзы пъланӕй 15 000 квадратон метры бӕрц фылдӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Уый сӕрмагонд национ программӕйы фӕлгӕты «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ. Ивгъуыд аз республикӕйы фӕзынд 239 мин ног квадратон метры. Ӕндӕр азимӕ баргӕйӕ уый у авд ӕнӕхъӕны ӕртӕдӕсӕм хай проценты фылдӕр. Афтӕмӕй йӕ банымайӕн ис ӕнтыстдзинадыл. Ӕдӕппӕтӕй 2010 азы фӕнд кодтой саразын 214 мин квадратон метры. Уыдонӕй 63 мины ӕмӕ 200 квадратон метры бӕрц сарӕзтой хи хӕдзӕртты. 2018 азимӕ абаргӕйӕ ацы бӕрӕггӕнӕн 31% фӕфылдӕр. Уӕд республикӕйы сарӕзтой 45 мин квадратон метры. Ацы аз республикӕйы саразын фӕнд кӕнынц ног цӕрӕн хӕдзӕртты 238 мин квадратон метры. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ хъусын кӕнынц арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕй. Национ проект ахуырады фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты нӕ республикӕйы хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Рамоновы поселок, Елхоты фыццӕгӕм скъолайы, Нарты хъӕуы, Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Архонкӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Залтӕн ногтӕй раивдзысты сӕ дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Полтыл сӕвӕрдзысты фанер, уый сӕрыл та сӕрмагонд спортивон линолеум. Сӕ къултыл фӕзындзӕн сӕрмагонд маттӕ, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ ӕдасӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Базилдзысты се ддаг бакастмӕ дӕр. Материалон-техникон ӕгъдауӕй залтӕ къорд азы цалцӕггонд нӕ уыдысты. Куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Национ проекты фӕлгӕты 2010 азы бындуронӕй сцалцӕг кодтой республикӕйы хъӕуты ӕхсӕз спортивон залы. Проектыл кусдзысты 2024 азмӕ. Бирӕ ахуырадон уагдӕтты ӕрмӕст спортивон залтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр сты бындуронӕй цалцӕгкӕнинаг. Сӕ сарӕзты бонӕй нырмӕ бӕстон зылд нӕ уыдысты. Се хсӕн, зӕгъӕм, Хъӕдгӕрон ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъолатӕ. Хъӕуты цӕрджытӕ Битарты Вячеславимӕ фембӕлдты сӕ риссаг фарста бӕрнон кусджыты рӕгъмӕ рахастой. Уыдон дӕр ныфс бавӕрдтой, кӕй сӕм фӕкӕсдзысты, уымӕй. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ ӕмӕ скъолатӕм кӕд базилдзысты, уый сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Хъӕдгӕроны скъола сарӕзтой 1934 азы. Хӕсты рӕстӕг дзы ӕрбынат кодтой немыцӕгтӕ, уыдис дзы госпиталь. Уый фӕстӕ бӕстыхай заууат уавӕрмӕ рцыд. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ сӕхи хъаруйӕ сцалцӕг кодтой. Ногӕй кусын райдыдта 1944 азы. Уӕдӕ йӕ абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Йе ддаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, бӕстон базилинаг кӕй у, уый. Йӕ бындур цы дуртӕй конд у, уыдон дӕр хӕлын райдыдтой. В основном корпусе Нӕ скъола дыууӕ бӕстыхайӕ арӕзт у. Сӕйрагӕн йӕ цар ивинаг уыд. Битарты Вячеславимӕ фембӕлды ацы фарста раргом кодтам. Уый фӕстӕ ивд ӕрцыд. Стыр бузныг дзы стӕм уый тыххӕй. Дыккаг агъуысты цар ӕнӕхъӕнӕй раивын нал бантыст. Ахӕм уавӕрты уарынты фӕстӕ мидӕгӕй йӕ къултӕ схъуына вӕййынц. Скъолайӕн йӕ къултӕ мидӕгӕй дӕр згъӕлынц, уӕлдайдӕр уарынты фӕстӕ. Уыимӕ ма афаз вӕййынц. Алы аз дӕр сӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сабиты ныййарджытӕ сӕхи хъарутӕй базилынц, фӕлӕ азӕй-азмӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Ӕмӕ афӕдзы кӕронмӕ хъӕндзинӕдтӕ ногӕй рабӕрӕг вӕййынц. Скъолайӕн йӕ пъолтӕ дӕр ныззӕронд сты. Кӕмдӕрты афтӕ ныххуынчъытӕ сты, ӕмӕ дзы адӕймаджы къах ныссӕдзы. Хъармгӕнӕн системӕ дӕр кусы къуылымпытимӕ. Иуӕй-иу кабинеттӕм хъарм нӕ хӕццӕ кӕны. То, что вы сейчас видели. Ныр нӕ скъола цы уавӕры федтат, уый къухы ӕфты ахуыргӕнджыты руаджы. Цыдӕриддӕр сӕ бон у, уый бакӕнынц. Пъолтӕ сахорынц, къултӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Авд азы размӕ нын нӕ рудзгуытӕ раивтой. Ӕддейы дӕр нын хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ баивтой ногтыл, фӕлӕ нын мидӕгӕй ивд не рцыдысты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ скъоладзаутӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты ахуыр кӕной. Скъолайы дыккаг бӕстыхай дӕр у бӕстон цалцӕггӕнинаг. Ис дзы спортзал ӕмӕ райдиан кълӕсты цалдӕр кабинеты. Ам дӕр къулты хъуынайы бын фӕвӕййынц. Пъолты уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ивинаг у рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Уӕвгӕ спортзал дыууӕ азы размӕ сцалцӕг кодтой. Фӕлӕ цар ивд кӕй не рцыди, уый аххосӕй бирӕваг не сси. Бындурон рацарӕзтмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц скъолайӕн йӕ кусджытӕ дӕр, йӕ фӕсивӕд дӕр. Зӕрдӕхсаинаг уавӕры ис Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъола дӕр. Ахуыр дзы кӕнынц сабитӕ дыууӕ хъӕуӕй. Ӕрвылбон адӕм сласынц Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы сывӕллӕттӕ дӕр. Бирӕгъзӕнджы скъола сарӕзтой 1979 азы. Уӕдӕ йӕ абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Уӕлдай базилинаг у йе ддаг бакаст. Йӕ къултӕ згъӕлынц, ранӕй-рӕтты суанг агуыридуртӕ байгом сты. Скъоламӕ ӕддӕрдыгӕй зылд куы не рцӕуа, уӕд бынтондӕр йӕ къултӕ базгъӕлдзысты. Бӕстыхайӕн йӕ рудзгуытӕ дӕр бамбыдысты, се мбис сын раивтой, фӕлӕ ма дзы чи баззад, уыдон бынтон заууат уавӕры сты. 15 азы размӕ скъолайӕн йӕ цар дӕр раивтой, фӕлӕ ма дзы кӕцыдӕр хай зӕрондӕй баззад, уый аххосӕй мидӕгӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнӕн нӕй. Йӕ къултӕ згъӕлын райдайынц, уарынты тыххӕй та кӕмдӕр хъуына дӕр фӕвӕййынц. Зӕронд хъӕдын пъолтӕ дӕр ӕмбийынц. Бирӕ кусинӕгтӕ дзы и, тынг бирӕ зилинӕгтӕ. Раст куы зӕгъон, уӕд фӕкӕсинаг стӕм. Нӕ пъолтӕн кӕм нӕ бон кӕм уыди, уым сӕ скалдтам ӕмӕ сӕ дурӕй ныффидар кодтам ӕмӕ сын сӕ сӕрыл мӕнӕ ДСП кӕй хонынц, уый байтыдтам, фӕлӕ се ппӕт нӕ бон се ппӕтыл ахӕссын нӕу, гӕр бирӕ сты. Ӕмӕ сӕ фылдӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Змӕлынц сывӕллӕттӕ, раст зӕгъгӕ нӕм уыйбӕрц дӕр нӕй, фӕлӕ уӕддӕр пъолтӕ рӕстӕг йӕ куыст кӕны. Тыхсынц скъолайӕн йӕ доны хӕтӕлты уавӕрӕй дӕр. Арӕх атонынц, бацалцӕг сӕ кӕнынц, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй кӕнинаг фӕвӕййынц. Ныртӕккӕ скъолайы ис 90 ахуыргӕнинаджы. Йӕ дыккаг уӕладзыджы ӕрбынат кодта рӕвдауӕндон. Уым дӕр ис 40 сывӕллоны. Ацы аз сын хъуамӕ саразой ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. В ходе сходов Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг районты цӕрджытимӕ куы фембӕлд, уӕд Хъӕдгӕрон ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъолаты уавӕры фарста уыд риссагдӕрты хсӕн. Нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕй цалцӕггӕнинаг бирӕтӕ сты. Ацы дыууӕ скъолайы бахаудысты фӕйнӕ алыхуызон программӕмӕ. Хъӕдгӕроны скъолайыл бакусдзысты «Устойчивое развитие сельских территорий», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы та Уӕрӕсейы рухстауыны министрады программӕйы руаджы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ баххӕст кӕной ацы азы дӕргъы. Гӕнӕн ис, ӕмӕ фыццӕгӕм сентябрмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн райдзаст ӕмӕ ног уавӕрты ахуыр кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕнкъард хабар. Абон йӕ цардӕй ахицӕн нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Икъаты Бертӕ. Сфӕлдыстад йӕ удӕй фылдӕр уарзта. Йӕ зонындзинӕдтӕн ӕвгъауӕй лӕвӕрдта артистты ног фӕлтӕртӕн. Икъаты Бертӕ уыд хорзӕхджынгонд алыгъуызон паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе мбӕлтты зӕрдӕты баззад куыд аив ӕмӕ зӕдӕнгӕс сылгоймаг. Фылдӕр нын радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Театры сфӕлдыстадон къорды хистӕрты минӕвар Икъаты Бертӕ аивады ацы куырдадзмӕ ӕрбакъахдзӕф кодта 1942 азы. Уӕд ыл цыдис ӕрмӕстдӕр 16 азы. Хӕстон дуджы цӕхӕр нӕ хынцгӕйӕ ирон театры арӕзтой агитбригадӕтӕ ӕмӕ цӕф салдӕттӕн ӕвдыстой концерттӕ. Уыцы курдиатджын къордты Бертӕ уыдис разӕнгарддӕрты хсӕн. Йӕ курдиаты ӕцӕг тых та Икъаты Бертӕйӕн райхӕлд ирон театры сценӕйыл, фӕкуыста дзы 60 азмӕ ввахс. Бертӕ стыр ӕвӕрӕн бавӕрдта ирон театры райрӕзтӕн. Йӕ диссаджы театралон фӕлгонцтӕ абон дӕр ма нӕ зӕрдыл лӕууынц. Бертӕ канд курдиатджын актрисӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ма уыдис диссаджы педагог, мӕнӕ кӕстӕр, йӕ фӕстӕ цы кӕстӕр фӕлтӕр уыди, уыдонӕн йӕ йӕхӕдӕг куыд куыста ӕмӕ цы ахастдзинад дӕм уыдис театрмӕ, уымӕй стыр дӕнцӕг лӕвӕрдта, йӕ фӕстӕ цы фӕлтӕр уыдис, уыдонӕн. Икъаты Бертӕ арӕхстис зарынмӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ, уӕд-иу сын ирон пьесӕтӕй дӕр чысыл скъуыддзӕгтӕ равдыстой. Суанг ма-иу салдӕтты бинонтӕм дӕр сӕ бӕсты фыстӕджытӕ фыстой. Хӕсты азты фӕллойы тыххӕй йын саккаг кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕ «За оборону Кавказа», «За доблестный труд в годы Великой Отечественной войны», уыдис хӕсты ветеран. Аив ӕмӕ хӕрзонд актрисӕйӕн-иу фылдӕр бабар кодтой сылгоймаг хъайтарты фӕлгонцтӕ ахӕм спектакльты куыд Пашайы фӕндон, Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ, Дыууӕ хойы, Усгуртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Театрдзаутӕ йӕ тынг бирӕ уарзтой. Куы-иу рацыди сценӕмӕ, уӕд дӕр йӕ афтид рацыд дӕр бирӕйы аргъ уыдис рӕсугъд, хӕрзконд сылгоймаг уыдис Бертӕ. Йемӕ мын уыди ӕнцон кусӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм уӕздан адӕймаг уыдис ӕмӕ йын дыккаг ныхас дзурын нӕ хъуыди, дыккаг ома фиппаинӕгтӕ йӕхӕдӕг ӕмбӕрста. Икъаты Бертӕйы ном рох никуы уыдзӕн Ирыстоны театрдзауты зӕрдӕты. Икъаты Бертӕ ӕмӕ йӕ бинойнаг Баллаты Валодя ирон театры уыдысты фӕзминаг, кӕрӕй-кӕронмӕ фӕцардысты кӕрӕдзийӕн кад кӕнгӕйӕ ӕмӕ ӕгъдау дӕтгӕйӕ. Дыууӕйы дӕр сӕ курдиат ӕмӕ сӕ хъару нӕ хӕлӕг кодтой театрӕн. Арӕх-иу иумӕ куыстой уыцы иу спектаклы дӕр, зӕгъӕм, Гаглойты Валодяйы пьесӕ «Иунӕджы кадӕг» кӕнӕ Саулохты Мухтары «Усгур Гасийы». Цы сурӕттӕ снывӕзта Икъаты Бертӕ, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бертӕ уыдис тынг ӕгъдауджын адӕймаг. Хистӕрты дӕр хынцта, ӕгъдау сын лӕвӕрдта. Хистӕртӕ дӕр ӕй бирӕ уарзтой, аргъ ын кодтой ӕмӕ йын раст фӕндагыл арӕзтой. Мӕ дзы рауадис актрисӕ. Йӕхӕдӕг куыддӕриддӕр уыди, йӕ сурӕттӕ дӕр уыдысты ахӕм фӕлмӕн, зӕрдӕхӕлар, зӕрдӕмӕдзӕугӕтӕ. Ӕмӕ адӕм тынг бирӕ уарзтой. Куыд адӕймаг, афтӕ Мӕнӕ иуӕй-иутӕ сӕхицӕй цыдӕртӕ фӕаразынц, фӕлӕ Бертӕ йӕхи дардта тынг хуымӕтӕг ӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ дӕр цыдис, ӕгъдӕуттӕм дӕр цыди, зиантӕм дӕр цыдис ӕмӕ алы ран дӕр йе гъдау кодта. Икъаты Бертӕйыл 94 азы цыди. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин ӕмӕ уӕрӕх. Йӕ алӕмӕты курдиаты фӕрцы ссардта йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг. Йӕ сурӕттӕ сты ӕнусон, ирон аивады ирддӕр стъалыйы уӕздан ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ирон адӕймаджы ном хӕссынӕн аккаг чи у, уый адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Пелиты Сабина, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фондз объекты рацарӕзт тагъд райдайдзӕн. Уыимӕ фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны Централон паддзахадон архивӕн ног бӕстыхай саразын. Се хсӕн историкон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы Зруджы аргъуан дӕр фӕнд кӕнынц рацаразын. Уыимӕ ма ирон аргъуан ӕмӕ Нары Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей. Ӕппӕт мадзӕлттӕн дӕр проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕны республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Профилон куыстуӕттӕн бабар кодтой Уӕрӕсейы арӕзтады министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттыл бакусын. Централон паддзахадон архивы ног бӕстыхайы проект дӕр у цӕттӕ. Мӕйы кӕрон проект ацӕудзӕн сӕрмагонд экспертизӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы рӕзы динимӕ баст туризм. Адӕм сӕ фӕндаг акӕнынц Куырттаты ӕмӕ Уӕлладжыры кӕмттӕм, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕгмӕ. Ацы аз ма бацархайдзысты Алайнаг библиотекӕйыл дӕр. Уыцы проектмӕ бахӕсдзысты наукон ӕмӕ аивадон литературӕйы актуалондӕр ӕрмӕджытӕ. Проекты сӕйраг нысан у ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Уыимӕ ма хъавынц тематикон равдыстытӕ скӕнын. Арӕзт ӕрцӕудзысты Пушкины номыл аивӕдты музей Мӕскуыйы ӕмӕ Паддзахадон музей Эрмитажы. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кӕна цыппӕрӕм февралы. Космосы сусӕгдзинӕдтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы. Проекторты ӕххуысӕй сӕ бон уыдзӕн фенын стъалытӕ ӕмӕ бакӕсын космосы тыххӕй ист кинонывтӕм. Уыимӕ ма планетарийы ис дыууӕ телескопы, 1000 хатты бӕлвырддӕр чи вдисы, ахӕмтӕ. Стӕй сӕрмагонд тренажер вестибулярон аппараты уавӕр сбӕлвырд кӕнынӕн. Планетарийы ис космосон, космосы нау Аполлон ӕмӕ фидӕны космосы ядерон установкӕйы макеттӕ. Бӕстыхайы сӕрыл та сарӕзтой фӕлладуадзӕн бынат гранитӕй конд планетӕтимӕ, динамикон скульптурӕтӕ ӕмӕ хуры нымайӕн сахатимӕ. Ацы центрӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ӕмбал нӕй. Цӕгат Кавказы алы регионтӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты бон уыдзӕнис космос ӕмӕ космосы техникӕйы тыххӕй зонындзинӕдтӕ райсын. Ахуыр сӕ кӕндзысты Лавочкины зонадон-куыстадон иугонды кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм специалисттӕ. Планетарий арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Комайты Русланимӕ. Ныртӕккӕ объект байгом кӕнынмӕ цӕттӕ у. Баззад ма дзы кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ макеттӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын. Планетарий Канд астрономийы зонындзинӕдты центр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны ахуырадон, культурон ӕмӕ рухстауӕн центр дӕр. Дзӕуджыхъӕуы планетарийы бӕстыхай арӕзт уыд нудӕсӕм ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Адӕм ма йӕ хъуыды кӕнынц куыд раздӕры мӕзджыт. Советон дуджы мӕзджытӕй сарӕзтой планетарий. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат. 1990 дыккӕгӕм азы бӕстыхай сӕхгӕдтой. Нымад у культурӕ ӕмӕ архитектурӕйы цыртдзӕвӕныл. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Уӕлахизы боны кадӕн ветерантӕн ратдзысты фӕйнӕ 75 мины. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин фехъусын кодта ӕхсӕнадон патриотон ӕмбырдты минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕг Петербургы. Владимир Путин ӕмбырды архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Уӕлахизы бонмӕ раздӕр ӕзты ветерантӕн уыцы иу хатт бафыстой 10 000 сомы, фӕсфронты фыдӕбонгӕнджытӕн та 5 000 сомы. Ацы аз сын кадджын бонмӕ ветеранты схорзӕхджын кӕндзысты 75 000 сомӕй, 50 000 сомы та фӕсфронты фыдӕбонгӕнджыты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс ном мысгӕйӕ, Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы байгом кӕндзысты монумент. Уый тыххӕй фехъусын кодта ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан. Нысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕн сӕ нӕмттӕ сӕнусон кӕндзысты. Уыдон сты 59 000 адӕймаджы, 16 000 дзы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ Сырх ӕфсады къамандыгӕнджытӕ. Монумент байгом кӕндзысты фарӕстӕм майы. Не дай себя обмануть, зӕгъгӕ, профилактикон акци дарддӕр ӕххӕст кӕнынц республикӕйы. Ӕрӕджы дзы бацархайдтой Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районы барадхъахъхъӕнджытӕ. Акцийы сӕйраг нысан цӕрджыты бахъахъхъӕнын цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй. Фыдгӕнджытӕ арӕх адӕмы хцайы фӕрӕзтӕ фӕкъахыр кӕнынмӕ равзарынц мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты тыгъдад. Акцийы фӕлгӕты пъӕлицӕйы дӕлхайӕдты кусджытӕ паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттимӕ районты цӕрджытӕн радзырдтой, цӕстфӕлдахджытӕн хи тыххӕй информаци хъусын кӕнын кӕй нӕ хъӕуы. Уӕлдай ӕргом барадхъахъхъӕнджытӕ аздӕхтой банчы картӕтӕм. Уыимӕ ма цӕрджытӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг хӕдтулгӕ балхӕныны адӕргӕй бахауд цӕстфӕлдахджыты азары. Ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт 61-аздзыд нӕлгоймаг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй интернеты тыгъдады фӕхӕст ис хъусынгӕнинагыл. Ӕндӕр регионы цӕрӕг уӕй кодта рог хӕдтулгӕ. Макӕмӕн уал ӕй ауӕй кӕна, зӕгъгӕ, дзӕуджыхъӕуккагӕй бадомдта рагагъоммӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕлхӕнӕг ын сӕрмагонд банчы картӕмӕ арвыста 10 000 сомы. Уыйадыл уӕйгӕнӕг нал разынд. Ӕлхӕнӕг сайды фӕцис, уый куы бамбӕрста, уӕд ӕххуысагур фӕсидт пъӕлицӕйы кусджытӕм. Барадхъахъхъӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Пъӕлицӕйӕгтӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй интернеты тыгъдады дзаума уӕй кӕныны тыххӕй хъусынгӕнинӕгтыл ма ӕууӕндой. Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы 12 регионы цӕттӕ сты бырӕттӕ хицӕн хуызтӕм гӕсгӕ ӕмбырд кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, Цӕгат Ирыстоны, Мӕскуы, Орлов, Брянск, Тулайы облӕсттӕ ӕмӕ ӕндӕрты. Иннӕ регионтимӕ нырма уал цӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст. Хӕдзӕртты кӕртыты сывӕрдзысты сӕрмагонд контейнертӕ ӕмхӕццӕ бырӕттӕн, стӕй хицӕнтӕй та гӕххӕтт, пластик, авг ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй бырӕттӕн. Хауӕццӕгты къабазы реформӕ Уӕрӕсейы райдыдта 2010 азы фыццӕгӕм январы. Йӕ сӕйраг хӕс у хауӕццӕгтыл ног хуызы бакусын, ӕнӕзакъон бырондӕттимӕ тох кӕнын, стӕй сӕрмагонд полигон саразын. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы бӕлццӕтты нымӕц 2010 азы раздӕримӕ абаргӕйӕ 26% фӕфылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта аэропорты пресс-службӕ. 2010 азы ӕппӕтдунеон аэропорт Дзӕуджыхъӕу балӕггад кодта 565 581 бӕлццонӕн. Аэропорты историйы уый у фыццаг хатт. 2010 азы Уӕрӕсейы горӕтты хсӕн бӕлццӕтты нымӕц 27 проценты онг фӕфылдӕр. Дунейы бӕстӕты хсӕн та 14%. 2010 азмӕ аэропорты ӕдӕппӕтӕй скодта 4000 рейсы. 2018 азимӕ абаргӕйӕ уый у 13% фылдӕр. Аэропорты пресс-службӕйы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй куыстадон бӕрӕггӕнӕнтӕ зынгӕ фӕуӕлдӕр сты авиакомпанитӕ Аэрофлот ӕмӕ Смарт-Авиа-имӕ ӕмгуыстады руаджы. Уыимӕ ма Санкт-Петербургмӕ фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон рӕстӕг рейсыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, стӕй ма Дзӕуджыхъӕуӕй Ростов ӕмӕ Сочимӕ комкоммӕ рейсытӕ кӕй байгом кодтой, уый руаджы дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон инспекцийы кусджытӕн кадджын уавӕр радтой ног хӕдтулгӕтӕй дӕгъӕлтӕ. Куыстуатон хӕдтулгӕты хицӕуттӕ систы 30 адӕймаджы. Мадзалы архайдтой мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы сӕрдар, паддзахадон инспекцийы ветерантӕ, управленийы кусджытӕ ӕмӕ разамонджытӕ. Автопарк фӕхъӕздыгдӕр уаз «Патриот» ӕхсӕз хӕдтулгӕйӕ ӕмӕ 24 «Шкодайӕ». Транспорты управленийӕн райстой «Безопасность дорожного движения», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Хӕдтулгӕтӕ ифтонг сты ӕппӕт хъӕугӕ техникӕйӕ, радио, видеорегистратортӕ, хъӕрӕй дзурӕн мадзӕлттӕй ӕмӕ медицинон хостӕй. Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм астӕуккаг скъолайы у Цӕгат Ирыстоны чемпионат ивазӕнтӕ ӕмӕ чъоппӕй. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ныр дӕр сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы алы рӕттӕй. Уыдысты алы кары лӕппутӕ, ӕдӕппӕтӕй 80 архайӕджы. Сарӕзтой сын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй зӕрдӕргъӕвдӕй сӕхи цӕттӕ кӕной ерыстӕм. Куыд ацыдысты, уый федта нӕ уацхӕссӕг Айларты Емелия. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕ сӕ хъару цы хъӕзтыты ӕвзӕрстой, уыдон ныры рӕстӕг нымад цӕуынц спортивон хуызыл. Зӕгъӕм, ивазӕнтӕн фӕзынд ног домӕнтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Сӕрмагонд фӕйнӕджы ӕххуысӕй архайджытӕн сӕ бон у иу ранӕй иннӕ ранмӕ хизын, цӕмӕй хъазт цымыдисагдӕр кӕна. Уӕдӕ архайгӕ цы лӕдзӕгӕй кӕнынц, уый дӕр у нырыккон. Кӕд раздӕр сывӕллӕтты хуымӕтӕг хъазт уыд, уӕд ӕй ныр бахастой Уӕрӕсейы спортивон хуызты реестрмӕ. Архайынц дзы фӕлтӕрдджын спортсментӕ, сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕндӕр хъӕзтыты дӕр. Ацы спорты хуыз та хуыйны чъоп. Чъоп йӕхӕдӕг у сӕгъы кӕнӕ фысы цармӕй конд валан. Астӕуӕй йыл ис, йӕ диаметр 2 сантиметры кӕмӕн у, ахӕм здыйӕ конд ӕгънӕг. Чъоппы уагӕвӕрдтӕ алы регионы дӕр вӕййынц алыхуызон, фӕлӕ йӕ сӕйраг домӕн у чъопп къахӕй цӕвын, цӕмӕй зӕхмӕ ма рхауа. Кӕмӕн фылдӕр бантыст, уый фӕуӕлахиз. Хъазт парахатгонд у Сыбыры, Кавказы, Астӕуккаг Азийы, уӕлдайдӕр та Ирыстоны. Этим видом спорта заниматься в детстве, это Ацы хъӕзтытӕй хъазыдыстӕм мах гыццылтӕй. Нӕхи ӕмбарынхъом куы фестӕм, уӕд нӕм тынг цымыдисаг кӕсын райдыдта. Уӕлдайдӕр та ацы хъӕзтытӕй нӕ фыдӕлтӕ кӕй хъазыдысты, уый нын ӕхсызгон у, ӕмӕ йӕ дарддӕр мах кӕронмӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм. Дыууӕ хъазтӕй ерыстӕ кӕд иннӕ хӕттыты арӕзт уыдысты хицӕнӕй, уӕд сӕ ацы хатт та баиу кодтой. Сарӕзтой сӕ Ирон Федераци ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы алы рӕттӕй, уыдысты алы кары лӕппутӕ, ӕдӕппӕтӕй 80 архайӕджы. Фӕсивӕд ӕрбамбырд сты, алкӕй дӕр фӕнды райсын йӕ фыццаг бынат, алкӕй дӕр фӕнды йӕхи равдисын. Ацы хатт нӕм ис фылдӕр адӕм. Республикӕйы мидӕг ӕртыккаг хатт у ацы соревнованитӕ. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ дзы вӕййы фылдӕр адӕм. Ӕмӕ Ирам куы рамбулӕм, уӕд та нӕ рвитынц фӕсарӕнтӕм. Раздӕры ирон хъӕзтытӕ ныртӕккӕ парахат кӕнын райдыдтой, фӕсивӕд дзы цымыдисӕй архайынц. Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызтӕ ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр ацы хъӕзтытӕ сты актуалон. Ерыстӕ ис мӕнӕ спорт ивазӕнтӕ истӕй чъоппӕй дыууӕ республикӕйы чемпионаттӕ кӕнӕм. Ивазӕнтӕй цыппӕрӕм хатт кӕнӕм, чъоппӕй та дыккаг хатт. Фарон дӕр ма нӕм уыди. Вот ма архайынц, мӕнӕ сӕ заявкӕтӕ чи балӕвӕрдтой, уыдон фӕсивӕд. Кӕрӕдзимӕ хӕцдзысты. Мӕнӕ нӕм ивазӕнтӕй ма нӕм уыдзӕнис февралы мӕйы кӕрон Дыууын дыккӕгӕм февралы нын уыдзӕни ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Кубок Кавказа, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый. Фарон дӕр махмӕ уыди ӕмӕ ацы аз дӕр махмӕ радтой. Ацы ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕхи ӕнтыстджындӕрӕй чи равдиса, уыдоны равзардзысты республикӕйы иугонд командӕмӕ. Уыцы къорд та дарддӕр архайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Айларты Эмилия, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Столтовӕйыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.